Syarat jeuet keu umat Nabi Muhammad, Allah Taala neugambarkan dalam Al-Quran lhée macam, antara laén nyang neupeugah dalam ayat nyan, "Liman kana yarjullah." Soe nyang ék seutôt Nabi Muhammad beubeutôi? Siapa yang sanggup menteladankan Rasulullah dalam hidupnya? Profesi tanyoe, terserah apa saja boleh. Tetapi bak profesi nyan beumeuhi, tanyoe nyoe tapeujak nyang geuyue peujak lé Nabi. Meunurot ata nyang na bak droe teuh. Bék beungéh keu Rasulullah, tausahakan bék geuprotes meunyoe mantong na Nabi. "Liman kana yarjullah." Soe nyang ék seutôt Nabi biet-biet? Nyang peurtama, ureuëng nyang geuharab bertemu dengan Allah. "Liman kana yarjullah," manusia yang ingin bertemu dengan Allah. Dalam surat yang lain Allah Taala neupeugah, "Wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Peue makna liman kana yarjullah? Dalam ayat jih geupeutrang, "Wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha." Soe ureuëng, kiban hi ureuëng, hai tanyoe tapeugah mandum. Mandum tanyoe tapeugah ingin bertemu dengan Allah. Mengharap semuanya kita ingin bertemu dengan Allah. Kiban makna ingin bertemu dengan Allah? Tanyoe ingin keampunan Allah. Taneuk mita ridha Allah. Taneuk mita kasih sayang Allah. Taneuk mita kemaafan daripada Allah. Taneuk mita pertolongan Allah. Dan nyoe teungoh tamita pertolongan Allah, baik di dunia, teungoh lheueh maté dan uroe kiamat teungoh. Kiban cara teuma? Allah neupeurintah, "Meunyoe gata, hai hamba, reuncana tameurumpok ngon Lôn, artinya Lôn neubri keupada gata lagée, beu Lôn jok keu gata lagée taharab lé gata bak Lôn, falyamal amalan shaliha." Beramallah amal yang saleh. Artinya, jangan berbuat dosa, jangan lakukan kemaksiatan, jangan melakukan perbuatan yang dapat membawa Lôn marah, neupeugah lé Allah. "Wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Dan jangan engkau syarikatkan amalan itu karena yang lainnya. Nyan nyang phon. Nyan tanyong, tajak beuet. Peue tujuan tajak beuet? Pakon tajak beuet? Peurintah Allah. Na geupeurintah lé Allah Taala langsong mantong Quran. Nang, na jibuka surat At-Taubah. Baca surah At-Taubah kiban neupeugah teuntang peurintah ureuëng geuyue teubiet lé Allah Taala geuyue jak beuet. Peue teuma neupeugah, "Falaula nafara," kenapa tidak ada, neupeugah lé Allah, kelompok-kelompok tertentu. "Min kulli ta'ifatin minkum," daripada golongan kamu yang ada di dalam kampung halamanmu. Pakon hana soe teubiet lam gampông? Nyan peurintah langsong. Geupeurintah lé Allah Taala teubiet lam gampông, meunyoe gampông hana teumpat beuet, geuyue teubiet geujak mita ho laén. "Inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Meunyoe hana katu'oh inan gampông droe keuh, kajak ho laén. Donya lôn kon gampông kah tok. Meusaboh nyan na lôn peugöt nanggroe, geupeugah lé Allah. Lam donya nyoe luwah that, rahmat na lôn keubah rata sagoe. Peue teuma rahmat, nikmat ilmu, nikmat ibadat ada di mana-mana. Maka jiteubiet, geupeugah lé Allah. Teukeudi ka lheueh tateubiet ka jeuet, ka meuhi jeuet. Kalau kamu telah mampu memahami agama dengan rahmatku, peue tujuan jak beuet? Liyata'allamahum. Liyata'allamu, supaya kamu bisa mengerti tentang agamaku. Kamu tahu siapa daku sebenarnya. Meunyoe teukeudi ka tateupeue kiban peurintah Allah, kembalilah kamu kepada kampung halamanmu, ajarilah mereka yang belum tahu. Nyan lam Quran langsong geupeugah, geujak beuet tayong. Nyang penting lagée gurée, gurée tanyoe bersama. Nyang ka neupimpin tanyoe lawét nyoe, ramé-ramé tanyoe, tameupakat-pakat neubantu lé gurée. Kon sidroe gurée inoe ramé, engku meunyoe teukeudi ureuëng imudi sinan padum-padum droe. Dari Kuta Krueng na padum-padum droe, meunyoe lam sagoe nyoe sidum gang. Bahkan dalam daerah nyoe sigurée-gurée lôn na inoe. Lagée Abi, ya, Abi Saleh. Nyang ilôn tigang gurée, nek lôn keu beliau. Lôn beuet imudi bak aneuk murid beliau. Ha. Até di Mudi. Óh lheueh nyan na gurée lôn inoe, tapi daerah lam sagoe-sagoe nyoe. Na nyang ka almarhum. Teumasok gurée lôn nyang ka almarhum watée lôn di Kuta Krueng inoe lam sagoe droeneuh. Nyang rumoh BMU nyang neujok lé ayah Sop thon nyang ka u likot lé meunyo hana salah. Alumni Kuta Krueng. Beliau adalah gurée lôn. Watée lôn di Kuta Krueng, na neupulang-pulang lôn. Óh watée lôn mantong manyak-manyak di Kuta Krueng. Watée malam, teumasok beliau na geupulang kitab Matan Takrib keu lôn, geupulang kitab putra nan, kitab Awami keu lôn. Óh lheueh nyan, adik-adik lôn inoe daerah nyoe, artinya adik watée di dayah. Na sahabat, na rekan, dan lam sagoe nyoe lom na juga gurée lôn, ureuëng dari Kuta Krueng, watée lôn mantong di Kuta Krueng. Kamoe kheun-kheun idéh Teungku Budi. Watée nyan na meurumpok watée acara lam sagoe lam daerah nyoe, tapi hana that, hana that lôn tu'oh beda gampông daerah nyoe hana lôn teupeue nan. Na meurumpok ngon beliau dan na lôn peugah haba watée nyan bak balée beliau ban-ban neupeugét. Teuma uroe nyoe lé mantong inoe ngon hana, hana lôn teupeue. Artinya, kon jamé-jamé that Teungku lôn inoe. Meunyoe teukeudi jameun teumanyak-manyak lôn pih, nyang gampông Aceh. Kheun-kheun gampông Aceh inoe lôn teuma. Cit nek tu lé inan. Nek memang wali tu. Wak daripada almarhum ayah lôn. Walaupun uroe nyoe ureuëng nyan ka tuha-tuha nyan. Meunyoe nyang tuha-tuha nyan ka neuwoe bak Allah, Allahummaghfir lahum warhamhum. Tapi aneuëk-aneuëk beliau mantong lôn jak saweue-saweue, até awai-awai, malam nyoe peugah nan saweue lé biya. Hana gét kutupat lé. Hana gét lôn tupat karena nomor HP dudoe ka meugantoe-gantoe. Teutapi lôn teutap lôn seutôt, nyoe teuh lôn jak-jak keunoe lôn, lôn peuna watée, lôn ci tanyong-tanyong sibak ureuëng. Kadang-kadang ék geuturi, teuma lôn ngieng nama leungkap geuh nyan pih hana gét lôn tusoe, sabab lôn hôi ureuëng nyan cék mandum. Pat jak teupeue teuma cék tanyoe gob. Artinya nan hana gét leungkap karena han geuturi lé ureuëng. Ramé gitu. Nyang taneuk peugah peue? Gurée geutanyoe, gurée ureuëng droeneuh. Na Teungku Ismail, na Teungku Wahyu. Óh lheueh nyan na Teungku soe nan, meunyoe kamoe kheun Teungku nyang balée nan, nan droe soe nyan? Teungku Zulfikar soe nan? Teungku Husaini. Nah, geuh nyang bijai that nan. Teungku Husaini. Ka geuwoe keunoe gampông. Karena ka neuteubiet, dudoe ka meurumpok nikmat rahmat Allah Taala, neubeudôh neuwoe keunoe gampông. Keupeue tujuan woe? Liyata'allamahum, supaya kamu ajarkan mereka itu yang belum tahu. Dari ata nyoe Teungku sehingga ureuëng jak beuet nyoe geuboh yum dalam agama. Walaupun ada beda-beda pandangan para alim ulama-ulama awai bak masalah jok bantuan, infak, adakala zakat kepada ureuëng nyang jak u dayah. Karena faedah watée ka jeuet geuh, nyan kon keudroe geuh mantong, na keu ureuëng laén. Karena na ureuëng jak beuet sehingga watée ka jeuet geupeurunoe geutanyoe. Keupeue tujuan tameurunoe nyoe? Ngat beutôi amai teuh. Ngat tatu'oh seumayang, ngat tatu'oh ibadat. Nyan keuh jeuet soe nyang tem jak beuet. Soe nyang anggap penting meurumpok dengan Allah, orang itulah yang mau mencari ilmu agama, baik dengan majlis taklim. Ék gasien ngon tajak beuet, gohlom na seujarah. Ék mudah urusan ngon tajak beuet, nyang kana jelas mudah. Ilôn meunoe watée lôn jak-jak jak seumeubeuet nyan. Nyoe meusti lagée malam nyoe. Nyoe lagée malam nyoe, nyoe lôn jak, lôn niet lôn jak seumeubeuet. I ureuëng droe pun niet nak beuet ngon hana niet nyan ilôn hana lôn droe. Teutapi nyang ka tangieng Teungku teungoh tabeuet, lam masa jeuem beuet, nyan geutanyoe jeuet ngon hana jeuet tapi lalée kana. Nyoe dari jeuem poh 10 kureueng bunoe, poh 10 kureueng 10, dari phon acara santunan bunoe siteungoh 10. Lôn ék keunoe. Ilôn hana lôn pike keu peulaén, nyang beugitu lôn ék ka seuleusai, ka muphom tugaih lôn, nyang gadôh mandum masalah sajan lôn. Lôn nikmati nyang teungoh lôn jalani nyan. Meunan cit mungken ureuëng droeneuh. Neuduek inan keu lôn, hana na ngieng-ngieng jeuem poh padub ka, ka teungoh 12 bah. Walaupun bunoe hi-hi sang meuri treb, meuri teulat sabab ujeuen, ka teungoh 12 ka jula nyoe. Ka 2 jeuem lôn duek inoe ikeue droeneuh. Idroe lalée neudeungoe haba lôn, ilôn lalée kudeungoe haba, lalée lôn peugah haba ngon droeneuh. Nyoe keu nyoe teungku dan tara faedah laén lé dan kaya beuet. Hon jak, jak peugadôh seudré. Ka jeuet ka beureh. Maya masalah mandum na ngon. Ureueng inong na masalah droe, droe na masalah droe, ureueng laén na masalah droe, nyang ka le masalah, nyang masalah ramé-ramé lé nyoe corona. Nyan mandum masalah teuka ingat corona nyan di dalam punyueng sakét. Kon lé sakét badan tok, ka sakét brat that-that. Ka terganggu semuanya. Nyan cobaan geujok lé Allah. Tapi lam masa 2 jeuem nyoe dari teungoh 10 sampai inoe hat, nyoe hana teuingat dilée siat keu masalah tanyan. Pakon? Idroe lalée ngon, lalée deungoe talông, ilôn lalée kupeugah haba ngon droeneuh. Ubena masalah selesai. Pajan masalah nyan woe batot, até tawoe nyoe. Até tak beuet kan meunan biasa. Beudôh teungku geubaca kitab, beudôh tanyoe simak. Fokus. Mata teuh teungku, punyueng teuh teungku. Keu masalah tateupeue nyang geupeugah ngon hana nyan teugantung bak até. Teuma meunyoe teukeudi badan inoe ilhok, até pat ikru meuseugop pat trok. Nyang keudroe-keudroe teungku. Hana deuh tadeungoe nyang geupeugah teungku sabab pakon até ka ijak u laén. Itanyoe badan empat ilhok teumé, hai na daya ibeut. Tapi peue geupeugah teungku hana tadeungoe. Pakon? Meukleh-meukleh até ngon punyueng. Nyan hase hai ilham. Cuman di antara geutanyoe walaupun gadôh lé pikeran teusiat, ka teuingat hal laén karena brat that kadang. Teutapi tareunungkan, tasimak nyang geupeugah nyan, itulah nikmat nyang geujok lé Allah. Bék lé taplueng teungku, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ureuëng ingat keu Allah, ka teuntée teunang jiwa lé Allah. Dan hana keuteunangan dalam dunia nyoe bagi orang yang lari daripada Allah Taala. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan zanka." Siapa yang lari daripada aturanku, fa inna lahu ma'isyatan zankan. Udeb gata dalam dunia lôn balah, geupeugah lé Allah. Aloh alah, apoh apah, seungsara seulama-lamanya. Pakon udeb tanyoe hana pernah teunang, hana pernah bahagia? Taplueng bak aturan Allah. Watée taplueng Allah Taala geuteu'oh peugét tanyoe peususah. Karena geutanyoe makhluk Allah, bahagia dan tidak bukan pada yang kita cari, tetapi kesenangan dan kebahagiaan adalah pemberian Allah Rabbul Izzati yang geupeuduek ata nyan lé Allah dalam até geutanyoe. Meunyoe peureulée seunang, kon bak péng, seunang ata geujok lé Allah. Seunang susah ciptaan Allah. Na makhluk nyang geupeugét lé Allah geuboh nan seunang. Na makhluk nyang geupeuna lé Allah Taala lam donya nyoe geupeunan susah. Na makhluk nyang geupeuna lam donya nyoe lé Allah sakét dan sehat. Mandum ata nyan ata geucipta lé Allah. Meunyoe geutanyoe peureulée, lapor bak Allah, bék taharab bak ata nyang geucipta. Meunan di lôn pribadi lôn malam nyoe. Sakét, hana teuingat lôn keu sakét nyan. Keu masalah siat treuk kutreun inoe payah randée peutamah impui nyan urusan droe keu lôn. Pokok jih lam minét nyoe ilée ka aman siat ka jeuet. Hana masalah sapeue. Nyoe di lôn duek lôn peugah haba lagée meunoe nyoe, tang, hai, hana sakét deh. Hana sakét lé man ku, su lôn hana sakét. Nyan sakét su ka cukôp-cukôp itu biasa. Ha, tapi meukilah patah peudeh. Hana, pergunakan apa yang bisa kamu pergunakan untuk tapeutimang nyang yue peutimang. Nyang phon ureuëng umat Nabi Muhammad nyang beutôi, ureuëng nyang tem yakin meurumpok deungon Allah. Peue makna yakin meurumpok ngon Allah? Luwah that makna yakin meurumpok ngon Allah. Meurumpok ngon maté, nyan meurumpok ngon Allah. Tanyoe na udeb lam donya nyoe, nyoe teungoh tajalani meurumpok tanyoe ngon Allah. Artinya meurumpok deungon takdir Allah, meurumpok deungon kudrah Allah, meurumpok deungon ilmu Allah, meurumpok deungon putra nyang ka geumeujanji lé Allah. Watée maté meurumpok ngon Malik Maut, Malik Maut nyan janji Allah. Bertemu dengan janji Allah, berarti kita sedang bertemu dengan apa yang dibicarakan oleh Allah. Dan meurumpok deungon uroe kiamat. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Mandum geubangkét singoh. Dan nyan pasti akan meurumpok dengan keputusan yang sebenarnya. Wal yaumal akhir. Umat Nabi Muhammad nyang beutôi, tameudoa buroh tanyoe, buroh keuluwarga tanyoe, buroh mandum aneuk keuturonan dan masyarakat tanyoe. Siapa yang mengakui Muhammad itu sebagai rasul dengan sebenar-benarnya? Adalah orang-orang. Siapa mereka? Orang yang percaya datangnya kiamat. Nyang ka tadeungoe peugah, ka geupeugah lé Allah. Nyang keujeuet hana mangat jeuet keu umat Nabi Muhammad. Soe umat Nabi Muhammad nyang beutôi? Nyang patéh na kiamat. Mandum tapatéh na kiamat. Kon patéh lagée tanyoe peugah. Ureuëng patéh na kiamat, berarti ureuëng patéh na neuraka. Ureuëng patéh na neuraka, adak beurangkaban dipaksa, beurangkaban hawa han geupeubuet desya. Pakon? Desya, berbuat salah, berbuat maksiat, identik dengan azab Allah. Peugah kiamat, patéh kiamat, patéh na syeuruga. Patéh na syeuruga, han tapeulikot amal keubaikan nyang geuyue peubuet lé Allah. Apapun nilai keubaikan, tanyoe han tajeuet keubah, nyang intang nyan na harapan tamong dalam syeuruga. Soe nyang nyoe umat Nabi Muhammad? Nyang patéh na syeuruga. Soe nyang patéh na syeuruga? Ureuëng nyang hana peulihara galak droe keu donya. Dan buku laén lom. Patéh uroe kiamat, patéh na tutoe siratal mustaqim. Tutoe siratal mustaqim nyan geupeuduek ateueh apui lé Allah. Geuyue jak sigoe teupok. Hana jaminan-jaminan inan. Nyang ék jamin inan toh Nabi Muhammad. Rasulullah neubri jaminan. Ingat. Ya, bak ulée dudoe keudeh. Nyang ka jeuet bék keucewa teuh hana meurumpok lom tanyoe ngon Rasulullah. Meurumpok tanyoe ngon Nabi. Peumulia nyang geuyue peumulia lé Allah lé Nabi nyoe lam donya, artinya jaga amanah. Pasti geutanyoe akan neupeumulia lé Rasulullah uroe kiamat ingat. Karena الله وملائكته يصلون.